الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. والتحيات الله أكبر. بسم الله الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يسر لنا أمورنا من أمر الدين والدنيا والآخرة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Akan salat ba'diyah 2 rakaat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du, fa nas'alullaha ta'ala maghfiratahu wa sitrah. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita banyak hal dalam kehidupan beliau, baik perkataan, perbuatan maupun diamnya beliau. Dan segala perbuatan, ucapan maupun diamnya Kanjeng Nabi Muhammad, semuanya itu dinamakan sunnah. Sehingga kita sebagai hambanya, kalau mencontoh setiap perkataan, perbuatan maupun diamnya Nabi atau ketetapannya Nabi, maka kita telah melakukan sunnah. Sehingga konsekuensinya kalau kita melakukan sunnah, kalau kita mengucapkan ucapannya Kanjeng Nabi, maka dinilai pahala, dinilai sebagai sebuah ibadah. Kalau meninggalkan tidak dapat dosa. Inilah yang disebut sebagai sunnah. Di dalam puasa, ibadah yang kita kerjakan saat ini juga terdapat sunnah-sunnah atau sunanus syam, sunnah-sunnah dalam berpuasa. Saya nggak banyak, mungkin cuma 4 yang saya sampaikan pada malam hari ini. Yang pertama yang menjadi kesunahan saat kita berpuasa, yang membedakan puasa kita dengan puasa umat terdahulu. Apa itu? Kita dibolehkan dan disyariatkan malahan untuk melakukan sahur dan berbuka. Sebagaimana kita ketahui, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana diwajibkan atas umat-umat sebelum kalian. Jadi umat-umat sebelum kita juga melaksanakan puasa. Cuma syariatnya beda dengan syariat yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama kayak membersihkan pakaian yang najis. Ya. Misalkan kita ke kamar mandi, pipis, kemudian sarungnya kena cipratan air kencingnya. Najis toh? Dan harus disucikan. Gimana cara menyucikannya? Cukup dibilas atau dialiri air saja. Setelah itu suci. Syariatnya Nabi Musa mboten ngoten. Syariatnya yang dibawa Nabi Musa beda dengan syariat yang dibawa Nabi Muhammad. Gimana? Kalau ada najis yang kena baju maupun pakaian, cara mensucikannya adalah dipotong bagian yang najis tersebut. Nah, jadi banyak tembel-tembelan zaman Nabi Musa dulu. Nah, memang syariatnya Nabi berbeda-beda. Dan syariat yang Nabi Muhammad adalah syariat terakhir. Maka orang yang mengaku Nabi, membawa syariat Nabi, mesti orangnya tersesat orangnya itu dan menyesatkan, dijauhi. Karena syariat terakhir adalah syariat yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Sama kembali ke puasa. Syariatnya Kanjeng Nabi, kita disunahkan untuk sahur dan berbuka. Malahan kalau nggak sahur dan tidak mau berbuka, tidak boleh, malahan fasid, rusak puasanya. Puasa seharian penuh, tidak makan, tidak minum. Nah, itu malah melanggar ketentuan syariat. Mboten angsal. Pen bal hale akeh. Engko aku tak bukoni jam 12 bengi, enggak mboten angsal. Ya, lembur. Meskipun lembur harus dibatalkan. Gimana? Misalkan ono keringet, dilat-dilat keringetmu. Nah, kan batal. Nggih. Batal toh? Nah, penting dibatalke. Nah, orang-orang coro dikepuk, coro dipangan gitu kan. Oh, kayak kurma kan coro. Pokoknya dibatalkan puasanya. Di antara sunahnya puasa adalah yang pertama mengakhirkan sahur. Nah, bukan Allahu Akbar subuh baru sahur, boten maksudnya. Nah, gimana? Seakan-akan kita membaca surat Al-Insan. Jadi kurang lebih 8 sampai 10 menit sebelum azan.
Mohon maaf, 5 sampai 8 menit sebelum azan subuh diakhirkan, sahur terakhirnya maksudnya. Misalkan tadi jam 2 malam sudah makan, masih kenyang saya, minum saja seteguk air. Untuk apa? Untuk mencari keberkahan akhir sahur. Saya nggak sahur, kuat kalau saya itu. Ingat katanya Kanjeng Nabi dalam sabdanya yang lain, tasahharu, sahurlah kalian wahai umatku, fa inna fis sahuri barokah. Ya, bersahurlah kalian karena di dalam sahur itu ada keberkahan. Meskipun hanya seteguk air, meskipun 1 biji kurma, meskipun sesuap nasi, makan. Ya. Untuk apa? Karena itu sunnah. Yang kedua adalah mensegerakan berbuka setelah masuk waktu maghrib. Wah, segera berbuka. Ayo asar buka. Boten. Ya. Segera berbuka di sini adalah secepatnya ketika masuk azan maghrib. Gimana caranya berbuka? Apa saja? Ini juga ada sunahnya. Pertama, menawi wonten kurma, kalau ada kurma, makan kurma dulu sebiji. Ya. Ya. 1 biji kurma, dagingnya, 1 daging kurma, isinya dipangan kok. Jadi dipangan di sini, keleken. Ya. 1 biji kurma. Menawi ada, kalau ada 3. Kalau enggak ada kurma, kata Nabi, boleh diganti dengan apa? Air saja. Nah, air saja, air putih niku. Ya. Katanya Nabi, air itu mensucikan perut gitu. Kalau ilmu kesehatan saat ini air putih bagus, lebih bagus lagi yang air putih yang hangat. Nggih. Kalau dalam ilmu kesehatan. Tapi kalau ada kurma sama air putih dulu kan mana? Kurma dulu, baru air putih. Meskipun hanya kremusan kurmanya, sedikit aja. Nah, untuk apa? Agar kita dapat sunnah. Nah, jadi luar biasa syariat Kanjeng Nabi itu tidak memberatkan kita. Bayangkan kalau kita hidup di zamannya Nabi Musa, puasanya luar biasa panjang. Puasanya Nabi Dawud, puasa tidak, hari ini puasa besok tidak, besok lusa puasa tidak lagi. Nah, tapi boleh kita puasa Dawud, tapi hukumnya sunnah. Kalau puasa Yaumud Dahri setiap tahun 366 hari puasa enggak boleh malahan. Nggih, mboten angsal. Jadi 2 kesunahan itu mengakhirkan sahur, mensegerakan buka. Yang ketiga, di dalam puasa kita disunahkan memberi makan orang yang berpuasa. Saya sendiri puasa kok. Nah, maksudnya gimana memberi makan orang yang berpuasa? Memberi makan orang yang akan berbuka puasa. Nah gitu. Nah, nanti orang memberi orang berpuasa, wah batal ngomong ya, betul ayat ini. Ya. Kenapa kita kok disyariatkan? Meskipun kita dalam kondisi berpuasa, katanya Kanjeng Nabi, man fattara shaiman, man siapa fattara yang memberikan makan shaiman orang yang sedang berpuasa, kana lahu mithlu ajrihi. Maka bagi orang yang memberi makan tersebut pahalanya sama seperti orang yang sedang berpuasa. Bayangkan panjenengan misalkan ya ngasih takjil kepada santri pesantren misalkan. Ada 50 orang. Ya. Enggak usah yang banyak-banyak, air putih saja. Kan berapa sih harganya air putih itu? 1 krat 40. Ya, mungkin 12.000. Yang makan 40 orang. Nah, pahala 40 orang anak santri tadi mereka puasa pahalanya kepanjenengan semuanya. Min ghairi ayyang qusa, tanpa mengurangi ya pahala orang yang puasa syai'an, sedikit pun, katanya Kanjeng Nabi. Jadi misalkan kita puasa ya, teman sekamar kita misalkan atau teman sepabrik kita ada yang puasa, minimal jangan bawa permen. Ya, saling tukar permen maksudnya. Nggih. Jadi sampai 4 orang, ini bawa permen, ini bawa kurma, ini bawa air putih, bawa apa? Dibagi 4. Nah, sharing pahala. Ya harus diasihati seperti itu memang.
Agar apa? Agar pahala puasa kita semakin banyak. Karena memang kita mencari pahala di bulan suci Ramadan. Dan yang keempat adalah memperbanyak sholat. Karena kalau Ustaz Adi Hidayat menyampaikan kurikulum puasa yang pertama adalah meningkatkan kualitas sholat kita. Kalau yang biasanya 1 hari 1 malam 5 waktu, sekarang ditambahi taraweh. Pani isa jamaah, kalau bisa di masjid. Kalau tidak, minimal sholat sendiri-sendiri di kamarnya. Ketika panjenengan misalkan lembur, datangnya terlalu malam, sholat sendiri di kamarnya sebelum istirahat dengan ritme yang ya disesuaikan masing-masing. Dengan syariat boleh 8, boleh 10, boleh 20. Kalau kita mengikuti mazhab Syafi'i, berapa rakaat? 20 ya. Seperti mana yang disyariatkan ketika itu Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya, kemudian boleh pakai 8? Boleh. Boleh pakai 10? Boleh. Nah, dulu di Masjidil Haram sama Masjid Nabawi itu 20 rakaat tarawihnya. Ya 2 sama sebanyak 10 kali salam. Ya. Sekarang tahun ini 4 tahun terakhir atau 5 tahun terakhir ini 10 rakaat, 5 kali salam saja. Boleh enggak? Boleh, dalilnya juga banyak. Jadi perbedaan pendapat ulama. Mana saja yang diambil monggo. Asalkan kita tetap melaksanakan ibadah sholat tarawih. Mungkin manfaat apa yang saya sampaikan barusan. Semoga kita tercatat sebagai hamba-hambanya yang mengerjakan sunnah, cinta terhadap sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholatul qiyam yarhamukumullah. Allahumma sholli alaihi sholli salatu tarawih rakaatain mustaqbilal qiblati. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم اجعلنا بالإيمان الكاملين وللفرائض مؤذن وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولبآفك راجين وبالهدى متمسكين وإلى الجنة داخلين ومن النار ناجين ومن نعمك الشاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد يوم القيامة سائرين وبحور متزوجين ومن سندس واستبرق وديباج متلبسين ومن طعام الجنة آكلين ومن لبن وعسل مصفى من الشاربين بأكواب وأبارك وكأس من معين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل الله وكفى بالله عليما اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشريفة المباركة من عبادك السعداء المقبولين ولا تجعلنا من أشقياء المردودين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته همالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو كريم فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. آمين آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك لسانا ذاكرا ونسألك يقينا صادقا ونسألك الصحة والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة فرضا لله تعالى. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل Allahumma sholli
sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli alaihi. Bismillah. Bismillah. Minta waktunya sebentar mawon. Ada amanah dari dompet duafa untuk disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Para hadirin jamaah Masjid Al-Anwar yang dimuliakan oleh Allah, malam hari ini izinkan kami untuk menyampaikan amanah dari pimpinan Dompet Duafa untuk menyampaikan beberapa hal tentang pengenalan dan juga kegiatan dari Dompet Duafa. Sebagaimana panjenengan semua ketahui bahwa kami di sini sebagai utusan. Kalau utusan itu ya membawa gambaran, membawa misi, membawa amanah dari pimpinan, daripada walaupun pimpinan di sana juga musyawarah daripada organisasi dompet duafa. Jadi panjenengan kersane semerep agar lebih memahami apa sih dompet duafa itu sebenarnya. Apakah lembaga filantropi atau lembaga cari uang atau apalah, biar semerep. Jadi Dompet Duafa itu salah satu lembaga organisasi kemasyarakatan independen, tidak di bawah pemerintah. Aslinya berarti swasta kalau bukan pemerintah, bergerak secara independen untuk menggalang dan juga melakukan pelayanan terhadap masyarakat. Bergeraknya melalui bidang apa saja? Ada 5 hal. 1 di dunia pendidikan, kemudian di dunia kesehatan, di dunia ekonomi, dunia kebudayaan, dakwah dan kebudayaan, dan yang ini apalagi ya? Kemasyarakatan atau sosial. Ya, ada 5 pilar yang diamanahkan. Di sini ada beberapa hal yang menjadi pokok pekerjaan dari Dompet Duafa di bulan Ramadan ini. Mungkin beberapa bulan yang lalu kita mengetahui kejadian saudara-saudara yang menimpa saudara-saudara kita di Sumatera, khususnya Aceh, kemudian Sumatera Utara dan Sumatera Barat, di mana banjir, dan dikatakan banjir kali ini itu lebih dahsyat daripada tsunami. Kalau tsunami itu sekali saja sudah, karena air kemudian surut ya, ditelan bumi maupun kembali lagi ke laut. Lah ini membawa material batu lumpur yang tingginya ya rata-rata hampir 1,5 sampai 2 meter. Airnya habis, lumpurnya masih ada, sehingga bentuk recovery-nya sangat lama, bentuk pemulihan kotanya sangat lama. Dan disinilah salah satu misi dari Dompet Duafa untuk Ramadan kali ini, yaitu untuk recovery Sumatera. Walaupun kami menyadari di Dompet Duafa itu organisasi yang sangat kecil, sangat kecil sekali, untuk memberikan impact dampak yang begitu besar kepada sebuah provinsi sangat jauh. Tapi kami berusaha memberikan kontribusi terbaik. Ya, setidaknya ada saudara-saudara kita yang tertolong di sana. Ya. Melalui apa gerakannya? Nah, ini akan kita lihat. Mungkin ada videonya, Mas, mungkin dibesarin bisa enggak itu ya? Yang video ini. Ini kegiatan Dompet Duafa.
Ini termasuk salah satu organisasi yang kemasyarakatan yang bergerak lebih awal dalam proses di Sumatera. Itu rekan-rekan lagi membereskan musola-musola, masjid-masjid yang tertimpa lumpur di sana. Jadi benar-benar lumpur di sana itu. Ini kami bergerak dengan beberapa ormas, ya, yang awal-awal memang termasuk dompet duafa itu bergerak dulu, ya, sama Lazismu Muhammadiyah ketika itu. Oh, videonya cuma ini doang ya Mas ya? Nah, program kita yaitu untuk membangun kembali masjid dan musola-musola yang rusak di Sumatera. Target kita, alhamdulillah beberapa masjid dan juga musola sudah digerakkan, sudah diaktifkan kembali dan sudah dibangun. Dan di Ramadan ini kami berencana membangun 1000 hunian untuk kan ada 4 desa atau 5 desa yang benar-benar hilang, nggak ada wujudnya karena langsung ketumpuan tanah, hilang, nggak ada apa-apanya sudah, sehingga penghuninya nggak punya tempat hunian. Sehingga dari kami berinisiatif untuk membangun 1000 hunian rumah sementara bagi warga yang ada di sana. Hingga saat ini beberapa wilayah itu masih belum terjangkau untuk kembali recovery. Ini untuk kegiatan sosial dari Dompet Duafa. Selain itu kami juga ada kegiatan di bidang kesehatan, Mas, nonton Mas, yang di YouTube kayaknya. Ini direkam ya sih. Oke. Bangun kembali masjid rusak di Sumatera. Jadi di kesehatan, alhamdulillah kita sudah mengelola rumah sakit yang ada di Jakarta. Kemudian ada 6 rumah sakit lain di luar Jakarta yang kami bina, termasuk rumah sakit Hasyim Asy'ari yang ada di Jombang. Kita kerjasama dengan Tebu Ireng, sama pesantren Tebu Ireng mendirikan rumah sakit di sana. Kenapa kok harus ada rumah sakit? Karena banyak sekali saudara-saudara kita itu yang membutuhkan bantuan kesehatan, tapi nggak bisa kemana-mana. Kadang BPJS-nya ditolak, kadang beberapa hal tidak bisa tercover oleh BPJS, sehingga kita berupaya memberikan pelayanan ini. Suaranya Mas? Sore ini kita yang mengundang Pak Wakil Menteri Luar Negeri, Pak Anies Mata, untuk datang dan melihat langsung program-program Dompet Duafa di zona Madinah ini, khususnya di RST. Jadi kita ingin menunjukkan ini Pak Anies Mata. Beliau Wakil Menteri Luar Negeri ya sekarang ya, Wamenlu. Menunjukkan program-program kita tuh secara nyata. Beliau semakin mengenal dan tahu program-program kita, dan kemudian bisa mengaitkan program-program kita itu dengan kegiatan-kegiatan di Kementerian Luar Negeri, khususnya untuk menjaga. Masuk ke rumah sakit ini hampir 99,9% itu tercover semuanya. Bahkan kita Sore ini kita yang mengundang Pak Wakil Menteri Luar Negeri, Pak Anies Mata, untuk datang dan melihat langsung program-program Dompet Duafa di zona Madinah ini, khususnya di RST. Jadi kita ingin menunjukkan program-program kita tuh secara nyata. Beliau semakin mengenal dan tahu program-program kita, dan kemudian bisa mengaitkan program-program kita itu dengan kegiatan-kegiatan di Kementerian Luar Negeri, khususnya untuk menjalin silaturahmi dengan berbagai stakeholder di berbagai negara gitu. Dompet Duafa bukan hanya terbatas bahwa dia menggalang dana dan mengumpulkan dan kemudian
Di sini saya melihat rumah sakit yang didirikan oleh Dompet Duafa untuk kaum duafa. Ini satu amal yang luar biasa dan mudah-mudahan insya Allah saya mengajak saudara-saudaraku semuanya sebangsa dan setanah air untuk ikut mendukung program kebajikan seperti ini. Mudah-mudahan kita akan menyaksikan lebih banyak lagi rumah sakit untuk kaum duafa. Inilah miniatur Dompet Duafa. Di sini inilah sebenarnya ya program itu dari satu, tapi puncaknya masjid, sentra pusat keunggulan masjid ini. Orang pintar, tapi orang harus berkarakter. Sumber karakter itu dari masjid, dari kegiatan aktivitas masjid. Kemarin Life Insurance Indonesia memberikan donasi berupa dana tabaru, penyaluran dana tabaru dan juga dana zakat melalui Dompet Duafa. Harapannya dana tabaru dan dana zakat tersebut dapat membantu Dompet Duafa menjalankan program-program. Kami yakin dapat juga memberikan manfaat yang besar kepada masyarakat umum. Keluarga besar Dompet Duafa mengucapkan terima kasih yang sangat banyak, penghargaan yang tinggi pada Bapak Wakil Menteri Luar Negeri, Bapak Muhammad Anies Mata, atas kunjungannya yang kesekian kalinya ini. Semoga dengan kunjungan ini mempererat dalam menyukseskan program-program untuk melakukan diplomasi kemanusiaan di masa-masa yang akan datang. Terima kasih. Kementerian Luar Negeri kenapa? Karena Dompet Duafa juga memiliki cabang-cabang di luar negeri, termasuk di Hong Kong, kemudian di Australia, dan juga di Jepang. Kita memiliki cabang di sana. Ini sedikit pengenalan dari Dompet Duafa. Kita juga ada program pendidikan dari MI sampai kita nganter mereka yang layak untuk melanjutkan pendidikan ke perguruan tinggi. Dan alhamdulillah ya, dengan beasiswa itu mampu setidaknya merubah kondisi keluarganya. Nah, itulah kenapa beberapa ulama kita ya, saat ini di Indonesia, termasuk Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Abdul Somad, Kiai Haji Ma'ruf Amin, kemudian Gus Baha, nah itu lebih condong mengutamakan uang itu ditasarufkan, diberikan kepada mereka yang fakir miskin. Agar apa? Agar mengatas kemiskinan mereka, agar mereka bisa memperbaiki kondisi kehidupan mereka yang akan datang, agar bisa meningkatkan taraf kehidupan. Ya. Dibandingkan dengan harus mendirikan masjid, dibandingkan harus umroh berkali-kali, dibandingkan harus mengumrohkan orang lain. Nah, jadi diutamakan membantu sesama terlebih dahulu. Ya. Maka kalau misalkan panjenengan di sini saya mengajak, ya, saya enggak meminta, ya, buatan minta panjenengan untuk tasarruf di sini. Tapi kalau misalkan panjenengan berkenan untuk menyalurkan zakat infak sedekahnya ke sini, monggo. Tapi melalui Presiden KMI nanti, enggak melalui saya. Saya enggak pegang apa-apa. Oke, enggak mau dititipi apa-apa saya di sini. Ya, cuma menyampaikan program itu saja. Dan termasuk programnya, pengenalannya adalah melalui dai-dai yang seperti yang saat ini kami lakukan sebagai utusan-utusan. Karena pasti banyak dari warga negara Indonesia itu masih belum tahu ya, apa sih Dompet Duafa itu, ya, kayak itu. Kurang lebihnya sama kayak Lazismu, Lembaga Zakat Infak Sedekah Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, Basnas. Cuma kalau Basnas kan di bawah pemerintah langsung. Oke, kalau kami independen, tidak ada campur tangan dari pemerintah, tapi sudah mendapatkan izin sebagai lembaga amil zakat nasional. Seperti itu. Jadi kami boleh ya untuk mengumpulkan dan mengelola dana zakat, infak dan sedekah dari masyarakat, termasuk wakaf produktif. Nah, disitulah salah satu kuncinya wakaf produktif. Apa itu wakaf produktif? Misalkan ada orang yang memberikan kami dana hibah. Nah, dananya ini enggak langsung kita tasarufkan, tapi kita kelola dan alhamdulillah sekarang hampir kayak menjadi kota. Ya, di situ ada rumah sakit, pengelolaan budidaya ternak,
kemudian ada kambing, kemudian ayam petelur, pasar, sehingga membuka lapangan kerja di sana dan memberikan layanan kepada masyarakat sekitar. Dan alhamdulillah inilah yang dimaksud wakaf produktif. Modalnya tetap ada dan masih utuh, tapi masih terus memproduksi. Lapangan kerja terbuka, kemudian produksinya lanjut, hasilnya kembali lagi untuk masyarakat. Nah, alhamdulillah. Nah, inilah yang menginspirasi saya salah satunya untuk penulisan disertasi saya S3 saat ini. Penulisan tentang wakaf produktif. Ini mungkin yang ingin kami sampaikan. Menawi ada yang mau ditanyakan, monggo, atau usulan program untuk wakaf untuk dompet duafa, monggo. Kami akan sampaikan kepada pimpinan nantinya. Wonten? Nah, menawi mboten napa-napa. Enggak wajib kok niki. Terus ini kami dititipi, niki mungkin panjenengan mau lihat-lihat ya, program kami, silahkan. Di sini ada mengenalkan iki. Ya, monggo. Ya. Matur nuwun. Itu kiris bacanya bukan kiris. Apa? Bukan. Kris. Nah, bacanya kris. Enggak, kris. Berarti kris. Q. Enggak bisa nggih. Nggih, matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.
Ya kakeknya ndola. Tiga lembar lah. 3 lembar. Iya. Satu jumpa sampai pada B kan? Iya. Ustaz kembali 174 sampai 9. Kurang berapa? Katalah. Urung lancar. Ini 80 sampai 85. Lu diteliti 80 sampai 185. Apa kode? TV. Poker bro. 86 sampai 183. Lu ada saja. Mas Pendi 194 sampai 109. Oke. Nanti ikut nanti 1 sampai 290 sampai 207. Berganti itu 10 lembar. Jadi baca apa ya ayo. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذرياته وعلى بيته ونعوذ لجميع مشايخنا ومشايخكم ولأساتذتنا ولأساتذتكم ومشايخنا ومشايخكم ونعوذ لجميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبرها وخصوصا لجميع آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومن لمن له كن علينا وبقضاء حاجاتي وحاجاتنا وحاجاتكم وحاجات مسجد الأنوار ومن سهم وأسهم فيه شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في أي ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون يشركون ما لا يخلق لهم شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنذرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين يدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائفة من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها
تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين يحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إن تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق العناب واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله صم البكم الذي لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تغفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما خيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم فيها خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر والكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم
فإن يتوبوا يكو خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا عليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يعمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب عليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين فرح المحلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا ينفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك بالخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا درنا نكن مع القائدين فلما جاء أمرنا نجينا صالحا
صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى فقل سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بإجل حنيد فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب